Boasa godang jolma marsogo ni roha di ho, songon magigi mamereng hamu. Hape angka na uli na denggan do na iula hamu di punguan, di dongan sahuta, di pamargaon, nang di huria. Alai holan na gabe sisogo do dibereng jolma tu hamu. Aha do sabab ni? Ala ni aha do gabe songon i angka donganmu mangkanciti rohamuna? Adong tolu alasan manang penyebab gabe dihasogoon ni jolma hamu di parngoluanmuna. Na parjolo, hadirionmuna konsisten di bagasan parngoluanmu. Ndang hea marganti warna hamu, satongkin songon bunglon, satongkin songon ulok marganti sisik. Alai angka na uli na denggan do diula hamu. Disiplin jala patupahon ulaon na denggan. Alani do godang marsogo ni roha di hamu, dirimpu do na mangalului hamu, mangalului angka sangap. Hape ndang tusi, memang kewajibanmuna do mangulahon na uli na denggan. Na paduahon, godang angka saran dohot pandapot sian hamu mangkorhon gabe tu dengganna punguan i. Jala ndang holan hata hamu, sardot do pangkataionmuna dohot pambahenanmuna. I do mambahen godang marsogo ni roha di hamu. Hape na marsogo ni roha i ndang adong nanggo aha diulahonsa. I do gabe dianggap do patuturu diri ni hanasida hamu ala ni burjumuna mangulahon. Na patoluhon, memang jolma na pistar hamu jala jolma na bisuk. Hape nasida ndang tarula nasida songon na iulamuna i. Alani unang ma mansohot hamu mangulahon na uli na denggan, unang ma maradi hamu patupahon angka na uli na denggan di punguan i, jala pos ma rohamuna gabe na marsogo ni roha tu hamu i do na gabe marsahit ala ni denggan dohot uli ni pangalahomuna. Berbuat baiklah terus, jangan pernah membalas kejahatan dengan kejahatan. Horas ma bangso Batak, horas ma pangaranto.